ndakucinga ngawe lakutshonilanga Andize-happy. Yo. Funa ndikhumbula. Nami ndikukhumbula. Yho, uqhuba njani? He, into enexhalayo ireport. Hayi bendizazi uba ndizopasa mna kodwa UESS sisi. Elsana itechnology. Yho, andithethi nothetha ngayo. So ke Chomi ibinjani iholiday yakho? Ibingemnandi. Yesana Chomi bendonwabile. Phela sikhoma ndaye eKapa bembizwe ngobani babo. Abangixelela ntombazana. Hayi wethu ndikhe ndakubona wethu ku Facebook uyephi wena? Ntombi eseqaleka. Hayi suxoxa. Selwandle. Hayi. Ndakhutsha. Awabisasenda ifoto. Show ngizasendela xa ngifike endlini. Hewe. Ndazoxa kwakhe ngoku ngozimkhitha ngosanxibe. Oh, wayenzeni lowo. Thujini. Wathi ndotobeko. Ontob singabani? Abakudala. Ngikhetha baphucuke kwakunini kwanontobeko. Akaphucuke wakhe samamela. Wandi inbox egela wathi please react online tontontoni ndathi kutsho kubani. Hayibo. Utsho kuba wabenza wena bobhanga. Asandenze lonto le utsho kuba director phi. Unobunqakaqanda lo mntu lapha entloko thathi kakuhle. Unayo into wrong pha enhlokweni. Andima akembi. Hayi sisi bendihappy okwam bekumandi man. Akho ndizipholele ekhaya ndithanda uzivalela ke mna ke ndizonwabele nje nabantu asepha endlini. Ndima akembi yu. Uthintuthi kwakunini ngoko. 1980s. Oqwathi Tomi. Tomi kubani? Aba bamnyama bona. Aye wena. Ndingasenhle ndingasapopi. Sathi pictures. Alright Chomi. Alright sisi. Ndinge. Nami nasham uyandidina usimkhitha uyandidina. Kwakutani ngixaba zimkhitha kunxitywa kanjani yena uzixabuza nxaba ukunxiba into esinax. Uthintuthi. Umuntu sakumakhulu kaloku. Ubona kamakhulu kanene. Hayi kunini ndingxamile mna bendikhumbula Chomi. Manga nala drama yala class. Sendela yonke into ku WhatsApp xa ndifike endlini undiposte then ndifuna ukusiye kulo unamathanda green. Simcebisa abantu abangasanxitywa kanje kunxitywa kanje Ufundise nodlala uFacebook. Samfundisa i-captions zakhe i-captions zakhe zakudala. Unhleli apho zimkiti. Hayi angidina la zimkiti mashami. Hayi wethu Chomi masambe. Masambe Chomi. Basiye eklasini. Ayibosana cha usipho ethina ka ubhanqabe udiblutika na ku WhatsApp uyandibloka na Facebook ngicela. Hayi wethu lo usekomani ngunyoko wakhe kaloku ke kwacaba ufailile ukufundisa. Hayibo. Yasalela. Ayisenze get out ngamakhe. Ayisenze babe sanandi usipho engekalala nesifubeni sakhe. Hayi uthi ngokapha ku. Hayi kaloku sana. Lendikhetshile Chomi. Sipho butterflies esiswini. Njani kaloku iThomi yami? Hayibo no. Get out ngamakhe. Ayisenze babe sanandi usipho engekalala nesifubeni sakhe. Hayi uthi ngokapha ku. Hayi kaloku sana. Lendikhetshile Chomi. Sipho butterflies esiswini. Njani kaloku iThomi yami? Hayibo no. Hayibo sakushiwo ukuba akutsho lo muntu uYouTube yakho. Shamsherish. Sini nango. Knock. Ndibuye. Molweni madam. Molo loluntu. Unjani madam? Kunjani madam? Ubuye nantoni? Ndize emsebenzini madam. Yabona ngosina uba njani na. So ubuye emsebenzini uzothina ubhoya engekho. Awumazi ubhoya akekho tani? Hayi madam animazi kaloku bakekho. Akekho ubhoya. Or asimhlawumbi yamazi ubhoya akekho. Kahle sowuvile ndayazi because nina noluntu umthetho lo wenu nibhizi. Ungeno ntombi ovuyo ndanasi nibhizi.
So usazondichekisha ngoku usazokhitha into usazokrwela intshwela ngoku krwela intshwela uzojonga uba inoba mhlawumbi njani na medem unjani na umedem wanjani kuba ndifuna uhlekisa uboy senigqibile lo hlekisa senigqibile uhlekisa ngale nali yonke uba yho uthe njani ngoku uthe loko ndiyakwazi noluntu kaloku ezanto zakho zithi ndiyakwazi umthetho wakho. Hayi madam, mna ndize emsebenzini madam. Uyambona la umedem mos njani so hleli ku like this kuhlobo lolo so ubumsebenzi wami ufuna utshayela ba la nto incipha Ndifuna ukwenza umsebenzi wami madam. uboy akekho umsebenzi wakho uboy akekho uboy so call uboy lo ihlekisa ngaye uluntu so nangoku uyandibona musi njani so phini uhambe usuka khona ke mntasi phindele phayana uyogqibezela uchaza uba umedem unje ngichekisha banje njani nakwenzela uphinde uhambe uyobhalisa. Hayibo madam. In fact nalonto Hayibo madam uyandigxotha. nalonto ngicela ngibazisa Madam uyandigxotha. uzipholela ingqondo yami lolo upholela ingqondo yami akho boy akho msebenzi. Uyandigxotha madam. La bengisoka ngayo. No finish. Ewe. So Sala man. Sala. Hayi fa. Hayi yeka. Hamba. Wambi uyohleba nje lenzayo uzofumana iti ofana iti ngam. Hamba isuka hamba. Koboya. Nawuhlela umindoza efront Ntombi. Stress endinaso sis. Yinto Wow, akandithukanga uphakama sana. Andina stress akandithukanga uphakama sana. Undihambile nje. uthini nango? Yho, uyithini le bantombi athi singawo? Wena nabani ke mhlawumbe? Mna kaloku ndidibene na. Hayi. Na? Yho, Lo bendimphekela imihla yonke undigxothile umede. Andinaye umede ngoku. Undigxothile. Unditshatshalaza ingathi utshatshalaza isela okanye uthikoloshe. ngebethuna. Caba sithi abathe lo mntana kusipho makatshona. Uthi kaloku uphakama. Siyamhleba thina ngenxa yomntana ke efeyili. Awungcono kuwe uthe siyamhleba. Uyithini leyo ba athi singawo amagqwirha ke? Yabona ke apha. Uba betshoko mna noluntu bendizamfumana kahle. Ndizamtsala ngala buyoko bakhe benwele mbibindini. Into lento zakhe. Ndifike yahamba ngentloko nje umntakabo ndingazi noba wagqibela uyenza ngolesingaphi intloko. Yho, Ndifike zanwele zakhe zehashe zingekho nentloko. akukubi. Yho. Kandithukanga andinabhongo. Yho. Hayi andinabhongo siso udagqibele ngelo ukuba umntana wam uzawuhlala owakho abheke eyunivesithi. Ngoba kaloku umhluthi ingqondo. Hayi, Ndicela ngophakama. kwaye undigxothile. Undithe gate kwakhe. Undikhaphele ke mna ndibe ndingajongwe mntakaba usasiratsho sakhe bendingajongwe. Yho, ngondile. Asendazibona ndililo nyhani igqwirha. Hayi ngathi ndiyakuhleka mfazi. Hayi, seyihlekisa ngoku. Undigxothile. Hayi andamyeka ke mna ndinoluntu. Andimyeka ngani. Ndimxelela uba makandigxothe ngathi ugxothe into engenamzi. Ndinomzila imali yakhe bendingayithi bingehli ngomqala ndinomzi ndiwukhile ngayo. Ndimxelele. Ndithi kangani ndingene chance yoba akandicacisele ke wena noluntu uba ithini kanye le nto yakhe. Ndingenaphi mna elutshoneni kwakhe nomntanakhe? Hayi, umistress wendawo ayuxakile ngoku. Ndingenaphi? Kaloku ubebengumzali usipho behamba naye umhla nezolo waye naye esikolweni. Ndixakwa yiloo nto. Bethakelephi umntana? Bethakelephi? Yeyi. Phofu bobabuyoyoyo baphi umhla nezolo umntana angakwazi nozivasela isitya Wethu esi. ebuyoyoyo ke kudala ndiyijonge ngeliso elibukhali. Bendiyithe ngo-S. Uthi ngumzali umuntu angafuni uba umntana wakhe makahlambe into le yakhe yangaphantsi yonke. Hayi, yabona ndathi ngweqaleni phaa ndayibona ukuba ndihlanjiswe isikhinda somntana ongakwazi nohlamba isikhinda. Yho. Umntu uvune bayilimile bawo. Hayi ndithi bendingajonga umntakawo kukho laa nomcondo
nje benimele ngasemnyango mntakaba njengoba sebadibana nje ba-close nje bethiwa ngentungu ingathi mphekwana akwela bala lakhe ngoba ndikhathazekanga sisandikhathazekanga yo uthi mina ewe uthi ndiyakwazi noluntu unondaba wale ndawo utsho ku ndithi hayi ngase ndamjonga ndamxelela mba hayi mangandithathi kancinci acinga uba xa ndigqathayo andinandawo kuya ndinomzi wam mna ndokhile ndinayo indlu yam mna wawundixelele sisingalo mfazi ndimfake ekhwapheni hayi wawushile hayi ndimbonile ngoku wow And then Entendo phayana kukhona uanti phaya la anti phayana kuyenzeni into ayenzayo sebenzisana ngicaswa mama ngibese slave sakhe phela konke ngingasoze ndiyenze nale futhi ndidikiwe futhi izithandreds zakho mina uba oko qoya ngixele uba mandenze ntoni ngenze ntoni ndidikiwe mina ilondo ngoku apha endlini ndibuyile nje mandibuyile nje it's either decide wena ubuya ndithatha back apha endlini okanye ndithinda mntu ohlala noluntu na so uyadecide ke wena ngoba ngendawo ngoku uyandixolela nami ohlala noluntu asozangixolela hayibo kunini ndikujongile imini leyo usitye imini leyo usitya wena hayibo yandisa mntanam xa nizandicinizela eli hlobo lady kodwa ntoni nafuneka ndiphinde ndiphume ndiphinde ndigcwale ilali futhi ndihambe ndisoneka iqhiya ndifunana nemigubu hayi mntanam hayi andizuyivuma kaloku zimkhitha bakade wena okuphindaphinda hayi mntanam zimkhitha Ma, khawusapha ifowuni yam mntanam ke nditshekishe ulutho wow molo ndoda njani yo yina mntanam oh mntanam ungasiphoxi kuncephe ungamphoxi kwayena ndoda hayi ke mntanam sana kuthiwa ndimphofiyele ingqondo yakhe kodwa kunani wethu akunani egameni loba wonwabile hayi mntanam wethu ungayihoyi loo nto leyo noko nzayihendlisha ndimdala kungcono xa unwabile unako nokutya nam ndatsho ndakhululeka emoyeni mntanam ufunde lutho mntanam yho ukhumbule uba ndizawukhululwa nguwe yho olrayithi ke ndoda nayo ne-airtime bendikutshekisha mntanam okay ndakwenze njalo mntanam wow naba kuyabazi kaloku bantathe bamamela iindaba bancasa uba ndibanika abazuyiva kanti le fowuni wow olrayithi ke ndoda yho bethuna umntanam yho ndiyanibulisa abazali ngokukhulu ukuzithoba kodwa ma nilapha nje ndinibizele into yokubana kukhona ingxaki enkulu apha kwaphakama njengamelwana ukwazile uphakama into yokubana athethe nami into yokubana unengxaki malunga nabazali ababini oomama ababini angahlehlisanga hlalo yena ngenxa yabamama ababini ngoku ndithenga ukucinga kwam apha kwam no man andinokwazi le ngxaki ukuyisombulula ndedwa kungcono ndibize abahlali
njengabahlali belali njengabantu bonke belali. Ngoku into endibizele yona apha uPhakama akahlalisanga kahle, uhlala elila njalo elila njalo ngenxa yamagqirha amabini uNoluntu noNtombovuyo. Okokuqala uPhakama baqale bamxuthela imfundo yomntana wakhe, nalapho sathula sayiyeka. Okwesibini uPhakama bakwazile into yokubana bakwazi uya emzini kaPhakama. uNtombovuyo ufuna uyoqonda into yokubana uPhakama wenze njani na umntana wakhe njengoba owakhe epasile. Wafika umntana kaPhakama engapasanga. Ngokubona kwethu apha elalini, ngokubona kwami mna meza kaPhakama uyotshekisha into yokubana uPhakama undawoni na uNtombovuyo xa sendijongile mna ngoonyinga zam. Ngoku ndicela abantu belali bandicebise into yokubana ingaba abafazi babini singabathini okanye singenza njani ngabo ukuze nje uPhakama akakhululeke nje apha emphefumlweni wakhe. Ngoba xa sesithetha inyaniso uPhakama akakhululekanga tu emphefumlweni wakhe, akakhululekanga tu even unqabe naphandle uPhakama ngenxa yabamama ababini. Abamama ke uthi uPhakama uneveki or i-2 weeks engasalali ngenxa yabamama. Ubona uhili mntakabawo abangaka khangela xa ebusuku umntu awuthulele nje wena abanye abantu balele yena ngalelani. Ubona uhili babamama ababini. Ngoku nokokwam ke mna ndicela nje ikhiphume nje apha kuni, ayisafanelanga nobhoti ngoba ubhoti le naye uzawuyenzani babe abamama besithi bemgqiba uPhakama. Bayamgqiba uPhakama abamama ababini. Andiyazi le nto bayifuna kuPhakama, andiyazi kubuxoka, andiyazi le nto bayifuna kuPhakama. Ngokunoko kwam ke uPhakama akahlelekanga kahle tu umntana kwamvambo tu ngenxa yala maqhakameni. So bendicela nje ubuza, andifuni ukuzigqibela, bengafuni ukuzigqibela le nto yobana mandithathe amanyathelo ngokuthi kula magqirha amabini, ngokuthi ndenze nje. Ndicela ubuza apha kuni njengabantu bokuhlala apha elalini into yokubana abamama sibenze njani, senze njani ngabamama ababini. Is either bayaphuma apha elalini kodwa abanokuphuma ncam. Mna ngekunoko kwam bendirhalela into yokubana siyobatshisa nalaa mizi yabo, bangabikho nya kwalapha emehlweni wethu, bafe nje bangabikho. Ngoba ubayeka kwethu abamama bahlala apha elalini bazawuba bayaphela abantu belali bayaphela, akubantwana bayaphela, akubantu badala balaphela, akunzima. Andinameli sithini bethunana, hayi bhoda ndimfuna umfuna bethunana, masigqibe namhlanje sithi siphuma apha sibe siyazi into yokubana siphuma straight siya kwaPhakama, siphuma straight siya kwaNoluntu. I mean siphuma straight apha siya kwaNtombovuyo, siphuma straight siya kwaNoluntu. Ngoba nyhani umntana abantu nkosi yam akahlala kakahle uPhakama. Nkosi yam umntana abantu umvamo hayi bethuna engenzanga nto, balwa nezamonto zalaa mntana. Andiyazi bayithini into yabantwana ababini, andiyazi bifuna umntwana bazabam. Khakhe nindicebise nje uba ithwani into xa enje. Uyatshabalala uPhakama ngenxa yala magqirha amabini uNoluntu noNtombovuyo. Ndifuna nibazi, andifuna ubafihla apha kuni, andifuna ubafihlela do apha kuni. Bayakhala le ndiyabona nabantwana apha esikolweni mntakabawo basoloko bebhonda. Kuthiwa kuthini kubhonda? Andifundanga lo baba zizihlobo zam. Kuthiwa kubhonda, soloko bebhonda abantwana. Lo mntana kaNtombovuyo noSipho ndabona uba ikhona into mali emnikayo uba uzufake phaa ezincwadini zakhe zasidengezia abe blind. Umenza blind, kuthiwa kuba blind bangaboni, umenza blind. Yabona ikhona into mali sithi amane emnyengezela yena nyenge uyamthofiyela uba makatshone mpela yena uSipho umntana kaNtombovuyo nje ndingathanda negama lakhe uziqonde sasikorobho somntana uba asizukwazi unyamezela amagqirha ngalokhu. Uba ngathi gqibwe sistrato ngulo uNtombovuyo noNoluntu, uvumbu kwesi strato nguNtombovuyo noNoluntu, ukhalwa ngaba apha elalini. Uba nihambi kahle nje lali ubungangena nje apha kwamnye umakhelwane wam apha ngezantsi, ndifike yawathetha ngabafazi babini banento emicimbini ke mntakabawo. Ufike bethenge entloko bayaplani bavisa abantu namhlanje emicimbini, bayaplani bayisasiyamgqiba namhlanje myeni walowa bazofumana abazukufumana kwanto, akho kwanto bazayifumana. Qha mna ke bazali bam ndifuna nje
ubana lento sibe yinxalenye sonke nje basilapha endlini nje siyithathela amanyathelo into yobana anto andifuni kwanto emzini ezawuchaza uba kuthiwa le kanti ngovuyo le akho kwanto izawushiyeka mabatshe okwebhuma lomkhwetha. Ipetroli kaloku mama iyakwazi into yokubana nalapha next door singakwazi into yobana siyicele, singakwazi nobana sithumele umntu abaleka etawuni kufitshane etawuni kufitshane gqithe etawuni or esi sikhangela siyithatha kwaphakama ngoba uphakama uneemoto pha ngekho uba kanayo ipetroli pha uphakama sizayithatha pha kwaphakama ngoba kaloku ngexesha thina sishushu thina sifuna uyokwenza le nto even nawo sizayithatha pha kwaphakama ipetroli kukude etawuni ngoku sizayithatha pha kwaphakama ipetroli ndicebisa uba sihambe siyoyithatha pha kwaphakama uphakama uneemoto pha ngekho uba kanayo ipetroli. And funeka le nto siyenzeni sonke kungabikho mntu uzawuthi hayi andizukwazi uyenza ngoba le nto abamama basigqiba sonke apha elalini. Akagqibi mna ndedwa akagqibi Phakama yedwa usigqiba sonke apha elalini. Funeka le nto siyenze sonke apha elalini, siyenze sonke sibe moyamnye ngesixhosa esiphandle. Funeka sibe moyamnye kungabikho ozothi hayi andizukwazi mna ngoba umzala wam lowana hayi mna ndifuna ukubonwa hayi mna ndifuna uthini ngabantu. Funeka siyenze sonke ngoba xa besiza la magqirha nohili babo abazuthi abantu abahili hayi umakhelwane wam ndiyamkhetha ngoba alozanga sonke masibe moyamnye sonke ke bazali wam. Ndiyaqonda uba ke ngoku sivisisene sonke ngobunjalo bayo. Ubhodi yena samlungisa after sesenzile pha, sizabe simcacisela after sesenzile ngoba ubhodi uzawube eyisa left and right and center le nto abeyenyuse yehlisa sibe siphela ke thine ke. Funeka afike namapolisa sibe sesitshisile athi ebuza sithi senze sonke izisele zaseTsongo funeka sigcwale zithi hey funeka zaseTsongo emazikela sonke kaloku singaphela abantu ababili. Funeka silale sichethwe sonke qayiqayi xa ezisele sonke masilale sichethwe makiwe bahlali phansi ngabagqirha phansi ngabagqirha phansi ngabagqirha phansi. Lamaqabaqaba imbo laqhatha amagqirha athe qeqeshwe ezingqondweni. Lamaqabaqaba imbo laqhatha amagqirha athe qeqeshwe ezingqondweni. Amaqabaqaba imbo laqhatha amagqirha athe qeqeshwe ezingqondweni.